31 шықәса ихыҵуан Шамиль Дасаниа, аха иара идыруан, 30 шықәса раԥхьа Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла хатә гәаԥхарала ҳажәлар рыхьчарц абрахь ишаауаз аибашьцәа. Иҟалап убри иабзоурахазаргьы иара Донбассҟа ицара. Иваршьааз Мырзаҟан Ашьба иниҵит 34 шықәса. Иаргьы еибашьра дцеит хатә гәаԥхарала. Иҭахаз аԥсуа ҷкәынцәа ҩыџьагьы ахәра зауз рҩыза ацхыраара ирҭарц ишаҿыз ауп рыԥсра шыҟалаз. Иҳәатәуп арҭ арԥарцәа хәыҷы аахыс издыруаз зегьы ражәақәа рыла аԥсуа ҵас ишааӡаз, ҳмилаҭ рҵас рқьабз ишықәныҟәоз, амилаҭтә хдырра ҳаракы шрымаз. Абри дызхылҵыз иабгьы аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа аџьабаа ӷәӷәаны ажәыларақәа иҟаз зегьы ирылахәыз иакәын. Абра ҳазегь ҳаибааӡеит. Абри дхәыҷы-мшны абас дҩагылан, аспорт дазҟазан, жәларбжьаратәи атурнирқәа ирацәаӡаны абас аԥхьахәқәа игахьан, уи еигәырӷьаратәы абас дыҟан, ԥсҭазаара ԥхьаҟа ицон, ҭаҳцәара далалт, ҩыџьа ахәыҷқәа ихыҵт, ихылҵыз аҩныҵҟатәи аусқәа министраҿы аус иуан, аспецназ аҿы дыҟан знымкәа, нас иаб адунеи иԥсахит. Абра еиҵба дыҟоуп, Анцәа имчла абри агәараҭа аныӡо Анцәа иҟаиҵааит, иара иԥсаҭа бзиазы. Ааӡара бзиа иман, аҷкәын бзиа, аҷкәын ҟәыш, аҵарагьы даара ибзианы иҵон. Убас ҳаиқәгәыӷратә убас дыҟан. Абри аибашьра Донбасс ианалага, абра иҩызцәа знык-ҩынтә иҳәон, хатә гәаԥхарала аибашьра абас сцар сҭахуп ҳәа. Иҩызцәа абра, абри аиааира амш аназгәаҳҭоз, иҩызцәа ыҟан абра Донбасс еибашьуаз аҷкәынцәа, убра дрыцны дцеит, аибашьра дрыцны дцеит, абас ара деибашьит, ихы бзианы имҩаԥигеит иара убра егьи иҟалаз, нас абри арыцҳара даара гәыхь ӷәӷәа иҭаҳцәара, иҩызцәа, ҳарҭгьы абас агәыхь ӷәӷәа ҳауеит. Марзаҟан игәалашәара есымша ҳгәаҟны иҟазаауеит. Аԥснытәи ҩыџьа арԥарцәа афырхацәа анышә иамардеит иахьынхоз ақыҭақәа Цандрыԥшьи Приморскаи рҟны. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.